Octava Kalendas Ianuarii, luna 14. A nova creatione mundi, quando in principio Deus creavit caelum et terram, 599. A diluvio autem, anno 257. A nativitate Abrae, anno 215. A Moyse et egressu populi Israel de Aegypto, anno 1510. Ab unctione Davidi in regem, anno 132. Hebdomada 65, iuxta Danielis prophetiam. Olympiade 194. Ab urbe Roma condita, anno 72. Anno imperii Octaviani Augusti 42, toto orbe in pace composito, sexta mundi aetate Iesus Christus, aeternus Deus aeternique Patris Filius, mundum volens, adventu suo piissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus, novemque post conceptionem decussis mensibus, in Bethlehem Iudae nascitur, ex Maria Virgine factus homo. Nativitas Domini nostri Iesu Christi secundum Can.